Bon apremidi, ser internot. Mersi e bienveni sur Rising Ocean pou enn nouvel emision de Mo Dakor ar Sanzman. Kouma ou kone, se enn lemision ki nou pe fer dan kad kanpagn elektoral pou akonpagn ou ziska dimans 10 novam 2024, kot tou bann elekter Moris pou apele pou fer enn swa ant lakontinite ou le sanzman. E zordi, nou pe fer enn emision avek de dimoun ki dan Lalians di Sanzman, zot dan de parti politik, ki dan sa blok politik kot ena kat parti la, konpoze di Parti Travayis, di MMM, de Nouvo Demokrat e de Rezistans ek Alternativ. E nou pou konvers avek zot enn tipe lor lakanpagn elektoral, kouma sa pe pase, ki respons lor terin avek bann dimoun, bann mandan, ki preokipasion lepep dan bann sirkonskripsion ki zot ete, e ensi enn tipe le mood o nivo nasional, parski zot dan bann port-a-port, zot dan bann kongre, zot dan bann miting nasional, zot dan bann miting rezional, e osi zot pe ekout bann dimoun, e osi nou pou ekout zot, be, kifer zot finn ader zot a Lalians di Sanzman e kifer dimoun bizin vot pou Lalians di Sanzman. E pou nou diskit lor enn size ki tre inportan, nou ena leplezir pou nou akeyir lor nou plato de kamarad ki tre, tre aktif lor terin. Nou ena Nisha Acha de Rezistans ek Alternativ. Mo bizin dir ki li ena enn pase, anfin, pa enn pase, li ena enn prezan sindikal. Li osi le vis-prezidan de Private Sector Employees Union, me sirtou zordi li pou koz plis lor nom Rezistans ek Alternativ. E nou ena egalman Yannick Cornet, ki enn kikenn ki ena enn militan, ki ena enn long, enn ris pasaz politik, mo kapav dir li, mo konn li tre lontan, li angaze, enn zenn, li manm de Nouvo Demokrat. Donk, bon apremidi e bienveni Yannick e Nisha. Bon apremidi zot ek bann internot ki pe swiv nou, e mersi boukou pou sa bann emision ki Rising pe fer la. E enn avansman pou nou tou, pou dimoun konpran, ek kouraz ankor pou sa bann zour ki pe vini la. Mersi. Donk vwala, mo trouv zot paret boukou lenerzi, me zot paret osi inpe fatige, mo kapav konpran avek tou sa responsabilite ki zot ena la. Donk, Yannick Cornet avek osi Nisha Acha. Yannick Cornet, ou dan nimero 1, si mo pa tronpe, ou pe donn koudme laba, e Nisha, li dan nimero 4, kot li pe donn koudme pou Lalians di Sanzman. Donk, nou demare, e Yannick Cornet, ou, bon, premierman, ou ena enn lexperyans politik, lontan mo konn Yannick, li lor terin, li pe travay. Nou'nn gagn lokazion zwenn mem pandan mouvman Wakashio. Mo rapel, Yannick ti pe donn koudme, ti lor terin, ti pe ed dimoun, partaz manze, fer enn seri bann kiksoz. Donk, kitfwa, dan enn premie tan, Yannick Cornet, pou dimoun deza konn ou, biensir, ou tre, tre prezan. Petet enn ti introdiksion de oumem, enn tipe de ou parkour antan ki militan ki ou'nn angaz ou. Donk, mersi Ashwin. Donk, mwa, mo koumans, donk, boukou dimoun koumans konn mwa lepok CT Power. Wi. Donk, nou ti a trwa kamarad, nou ti lans le konba kont CT Power, donk, dan larezion, donk, de Pointe-aux-Casnes, donk, dan lezane 2012 a 2014. E answit, an 2014, donk, nou konba ti ariv a lafin de so, nou bizin dir, nou ti ena enn sel solision, se ti enn desizion politik ki ti bizin pran. Donk, e an 2014, kan eleksion koste, donk, mwa, mo fer le pwa pou integre le PMSD, pou ki, donk, nou amenn sa konba kont le charbon dan Moris. Parski dimoun toultan panse ki se ti enn konba kont CT Power antan ki santral, me se te pa sa. Le konba, se vreman, nou pa ti anvi ki ankor ena bann nouvo santral a charbon pou ki nou kapav protez nou lekosistem, nou protez nou lekolozi. Donk, apre sa, lerla, donk, mo fer enn ase long parkour o sein, donk, du PMSD, kot o final, mo rant antan ki manm du PMSD an 2014, pou ki an 2018, mo vinn asistan sekreter zeneral du parti e mo ti mem portparol, donk, de Lalians an 2019, kan nou ti al dan lezeleksion. Donk, vwala, se enpe le parkour ki mo ena. Donk, me o final, se ki kanmem zordi, donk la, mo enn manm ek osi responsab kominikasion de Nouvo Demokrat, kot zordi, se ki kanmem ariv enn moman an 2024 kot nou, nou trouve tou n'est pas possible an politik. Nou kapav aksepte boukou zafer, me nou pa kapav vann nou konsians, vann nou prinsip. Donk, zordi, kan nou, nou donn nou letan o sein du PMSD pou nou denons enn gouvernman dominer, enn gouvernman ki pa gagn trak a personn, kot zot inn gagn, pandan Covid, zot inn dilapid larzan piblik, inn kokin, kouma nou dir, bann skandal ki ena, nou pa ti kapav al asosie nou ek sa bann dimoun la. Donk, lerla, bann kamarad kouma Richard Duval, Khushal Lobine ek Xavier Fatloo ek Julien Permal, nou ti a 15 dimoun. Donk, nou desid lerla pou nou rezwenn Lalians di Sanzman parski pena lot solision. Parski zordi, si pena enn blok lopozision, nou pou retrouv nou kouma an 2019, enn parti ar 37% vot pou vinn diriz 63% dimoun ki kont zot. E o final, nou trouv rezilta la pandan 5 an. Kot zordi ankor nou pe retrouv li, hein. Kan nou pe get zot program, zot program se kwa? Le program de Lalians Lepep 2024, se mo donn dimoun kas pou zot ferm zot labous, mo kontign kokin. Me lapopilasion n'est pas bête. Bien sûr, bien sûr. E se zisteman, nou pou abord tou sa bann kiksoz la. Mersi, Yannick Cornet ki inn explik enn tipe so parkour, kouma mo dir zot, Yannick, li la depi lontan e nou trouv vreman so lintere pou lekolozi. Dayer, le Nouvo Demokrat, nou trouve se enn parti ki finn met enn tipe o sant de so vizion, se lekolozi. Kan nou get so sinbol mem, be, se enn pie ki reprezant kanmem lanatir. Donk, Nisha Atia, e mo finn dir li enn tipe boner, ou osi enn militan sindikal, otan bien ki enn militan de Rezistans ek Alternativ. Kouma fer ki Nisha Atia, enn zenn kouma ou, inn vreman angaz li an politik, sirtou avek Rezistans ek Alternativ? E, ofet, mo parkour, li plis sindikal, ek mo trouve ki se enn tranplin ver lapolitik, ek mo ena boukou sans ki mo konn Rezistans, mo konn Ashok, mo konn lekip deryer. Ek zordi, mo enn premie lexperyans, mo pe viv enn eleksion de fon. Ek avek Ashok Subron, e se enn liniversite kot aprann. E mo pe tann kamarad Yannick pe koze la, e lexperyans li ena, be pou nou, enn plis pou nou, kan ena bann kalite dimoun la deor, toutotour nou. Sirtou, ou ti pe dir sa boner, or antenn, wi, mo permet mwa partaze, li enn lokazion pou zwenn bann nouvo dimoun, bann nouvo kamarad. E parski nou rapel ki sa blok la, ena Parti Travayis, MMM, Rezistans ek Alternativ ek le Nouvo Demokrat. Alor, kouma sa pe pase, sa kolaborasion avek trwa lezot parti? Se enn rankont extraordiner ki pe pase, ek ena enn lantant kordial ant le trwa kolistie ek bann lekip ki swiv par deryer. E sa pe donn enn lot kalite lafors a lekip pou travay toulezour, port a port, reyon noktirn, get pavion, get oriflam, ek mo feel blessed ki mo pe viv sa, this way. Ek, super. Kouma mo dir, li inportan ki sa nouvo zenerasion ki pe vini avek enn nouvo lespri ouver la, ki zot trouv pli kler. Ek mo panse, taler, mo ti pe redir twa, nou ena enn trans daz ki zordi, nou ena enn popilasion ki pe politize, e ki pe evolie ek teknolozi, e ki enn plis pou nou, e enn plis pou enn parti tradisionel ki la avan, pou swiv bann parkour parey. Mo panse se enn gran lavansman ki pou ena, sanzman la, li pa pou vinn zis enn sanzman politik, me li pou vinn petet enn sanzman istorik pou popilasion Moris. Pou lavenir Moris. Tre bien di, Nisha Atia. Yannick Cornet, ou pe soutenir, bien sir, Lalians di Sanzman, me mo panse ki li pena, li ena inanimite lor la, ki ena enn zoli sinerzi pe degaze antan ki group, antan ki enn blok politik. E quel est vraiment le mood de ou trwa kandida ki ou pe soutenir dan nimero 1, Ariel Navarre-Marie, boukou d'experians, Kugan Parapen, enn zenn ki finn vini kelke tan de sela, de Rezistans ek Alternativ, e bien sir, ena osi dan nimero 1, Fabrice David, ki enn depite sortan osi, parey kouma Ariane, e ki zot ena boukou lexperyans, li ena kelke zane d'experyans, me enn zenn avek boukou denerzi. Donk, o nivo nimero 1, se ki ler Kugan inn vini, se ki kanmem, li inn amenn enn sanzman dan le sans ki avan, ti ena de MMM, enn Travayis, donk nou ti pe fonksionn bien, ena enn koordinasion, li pa ti enn kiksoz ki, bon, se de parti tradisionel kot zot, bann dimoun abitie travay ansam. Me kan Kugan inn vini ek larive osi de bann lezot kamarad de Rezistans, bon, kouma mwa, o nivo, mo ti deza konn travay souvan avek Rezistans dan lepase, dan boukou konba nou ansam. Me la sinerzi ki'nn kree, lantant e osi le partaz, parski zordi se ki Kugan, bon, li partisip dan de eleksion dan nimero 18, me zame vreman li kotway enn eleksion ki fer par bann parti tradisionel. Donk, e kan li vini, bann akeyir li enn kote, me osi explik li, vwala, to bizin fer sa, to kone, bon, nou fer port-a-port, to bizin pa res tro lwin, donk, so, pou ki, wi, kouma dir, dimoun trouv twa, nou pe ale, e ki pa ezite pou koze. Donk, zot inn koumans vreman take him on board, akonpagn li, gid li, e lot kote, seki inn vreman tous nou osi, se ki, ki li Ariane, ki li Fabrice osi, se ki zot osi, zot pe gagn kiksoz depi Kugan. Lafason, e osi, Kugan se enn dimoun kalm, wi, poze. Kan li koze, be, li pou pran so letan pou explik enn kiksoz bien e partaz so konesans. E se sa ki, pa zis o nivo de trwa kandida, se ki sa osi o nivo de bann azan lor terin ki vreman zot tou inn emerveye par lafason de Kugan fer politik. E bon, la, nou kapav dir ki kanmem dan nimero 1, le kontras osi par rapor a nou bann adverser, parski zordi, Lalians di Sanzman pe fonksionn kom enn blok. Nou kat parti finn fer enn lalians, nou enn blok, nou bann kandida pe travay ansam, nou bann azan pe travay ansam, me lot kote la, nou pe, so, be, tou kou, enn kou to trouv PMSD pe galoup enn kote, Lalians, donk MSM pe galoup so kote, pa pe kone ki pe arive. Bann azan de lot kote, ena pe vinn kanpe zwenn ar nou lor terin. Ebe, sa pa pe kapav travay. Nou pe gagn, sannla pa bien ar sannla, lot pa bien ar lot la, diskision pe leve, bann Joanne Tour ki sort dan kat, li vinn avek so lekip depi dan kat, bann, o sein mem di MSM, ena problem. Me kot nou, mo kapav dir ki, kiksoz la, se ki personn pa mefie zot prosin. Parski nou la, parski nou soufer. Lapopilasion inn soufer, dimoun inn soufer, e nou konpran, parski ena enn zafer ki lapopilasion bizin konpran. E parski ena boukou konparezon ki Pravind Jugnauth pe fer. An 2014, wi, ti ena enn lalians Parti Travayis MMM, wi, wi, ki ti fer a latet de parti. Zordi, an 2024, lalians de sa de parti la, ek linsersion de Rezistans ek Alternativ ek Nouvo Demokrat, li sorti depi labaz. Se labaz ki ena anvi ki ena enn blok lopozision pou met Pravind Jugnauth deor, pou met MSM deor. Se pa bann lider, bann lider inn bizin swiv seki labaz pe dir. E se sa ladiferans ki fer ki zordi an 2024, nou pa'nn gagn problem ki nou ti trouve, mo ti dan Lalians Lepep an 2014, mo kapav dir ou ki seki mo pe trouv dan Lalians Lepep zordi, se seki ti pe pase dan Lalians Parti Travayis MMM. An 2014, ena bann resanblans. Li resanble, ena bann mem semantik, seki Travayis MMM, zot bann azan ti pe travay enn kote, bann kandida ti ena biz-biz, e ki'nn fer ki rezilta ti seki li ete an 2014. Ti ena mefians l'un envers l'autre, on va dire. Mefians l'un envers l'autre. An 2014, seki ti arive, Lalians Lepep inn gagne parski de lot kote, ti ena mefians ant zot. E zordi, linvers ki pe arive. Me nou atann rezilta eleksion le 10 novam. Nou rapel osi, rezilta ki pou dir. Nou rapel osi enn senario enn tipe idantik, dan lesans ki, an 2014, ti ena enn gouvernman sortan avek de manda kot nou trouv lopozision ti al laba, mo panse zot tir zot leson. E zordi, nou trouv PMSD, li fer le semin invers. Wi, li al dan enn gouvernman ki mo ti anvi dir enn zafer lor la ki dimoun bizin konpran ki nou osi nou konpran zafer, ki kan nou fer lalians, se, nou pa fer lalians zis politik, enn lalians sistemik, nou dir. Savedir nou pe pran li net de so fon, nou pe amenn li ansam. Wi, grassroots, kouma nou dir. Ek sa ki zoli ladan, bann kandida pe konpran sa, lekip par deryer pe konpran sa, ek sa pe fer enn sinbioz extraordiner. E vremem lor terin, dimoun akeyir nou dan nimero 4 yer, nou fer enn port-a-port extraordiner, nou pase, dimoun anvi koz ar twa, dimoun ena enn sourir, dimoun dir ki to pou fer, me nou la pou reponn, ek sa mars mari bien. Yer nou ti la, sa yer Sainte-Croix, Père Laval, apre nou ena Gaveau Calyptus, me it's a very good, savedir nou gagn enn mo pa dir enn feel good factor, kouma bann la dir, me nou pe amenn enn zafer pli for ki sa. Ek sa, li pou amenn enn zoli rezilta. Ek mo espere ki, mem apre eleksion, nou kontign travay dan mem sans. Sa va amenn nou enn blok ini, kouma dir. Wi, wi. Sa va amenn. Sinon, wi, Nishar, atia o nimero 4, wi, ena Ashok Subron, Annabelle Savabaddy e osi Ludovic Kazerne, ou ki pe soutenir bann kandida laba. E kouma sa pe pase, travay lor terin, sirtou lakolaborasion ant sa trwa kandida la? Lor terin, kouma mo dir, mo fek explik twa ki Ludovic, ki Annabelle, ki Ashok, nou tou pe mars, on va dir, pou enn sel koz. Ek sa rann nou pli for. Sa rann nou pli for dan tou kalite level, kot boukou kiksoz pase san ki nou dir kiksoz, hein, defwa. Dimoun la trouv nou, ler nou pe pase, nou pa gagn traka. Ou konpran? E, me sa, se bann bon sign. Se bann bon sign ki nou pe amene. Ek kouma dimoun, twa, lexanp vinn de ou, be lexanp pe vinn depi nou bann kandida, depi nou bann azan, depi, se koumsa ki nou kapav amenn enn zoli sanzman, enn sanzman pli vre. E an term de bann kandida, nou kone Ashok, li finn travay boukou ek bann travayer, nou kone Annabelle ti enn, bien sir, enn zournalis. E Ludovic, sanble-t-il ki li enn tipe kouma Kougan, tre lisid, mo gagn lokazion interview li. Sakenn so stil. Wi, sakenn so stil, dimoun bien humble, ek dimoun kontan li, dimoun koz ar li, nou riye, nou koze, nou manze. Ek kouma mo dir twa, lor terin, se enn plezir. Kan to, mem to pe al fer enn port-a-port, se enn plezir. Bon, defwa, to anvi lerla vini pou to ale. To konpran mo dir twa la. Sa ki mo pe viv la, se enn zafer bien. Enn lantouziasm extraordiner. Sinon, lor terin, Yannick Cornet, e li pou aplik, kestion la pou aplik pou Nishar Atia osi, kwake zot inn fini explik enn tipe, kouma dir, set the tone e etablir le ton, ki respons li tre, tre pozitif lor terin. E ki ou kapav dir an term bann dimoun, bann mandan ki zot pe al zwenn, zot pe fer bann port-a-port, e ki mood dimoun, kouma dir? Non, me kouma Nishar pe dir, se ki dimoun, kan to pe ale, se ki zot desizion inn fini pran. Zordi, nou pa dan, nou pe fer kanpagn, nou pa fer kanpagn lor, pena pou al explik dimoun ki gouvernman avan la inn fer. Ki fer nou bizin sanzman. Parski ler to pe pase, dimoun finn dir twa, me premie kiksoz bann la koz, sa PMSD la, e, pa fasil sa. Xavier Duval, tou sa kritike, li kritike la. Wi. Donk zordi, vreman, dan latet Morisien, vremem Xavier Duval, li ti sorti enn bon lider lopozision, enn boug ki ti gagn enn reyonnman nasional, li vinn enn tret nasional zordi. Parski pou nou, parey, nou retourn, pa mo dir twa, nou retourn dan semantik 2014. Wi, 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 wi. Kot to ena enn lider lopozision, inn rezwenn enn gouvernman ki linn kritike. Wi. Sa, li pa pase dan lopinion piblik, li pa pase. Morisien ena enn zafer. Li pa kontan tret. Kontan to fran li. Donk, azordi, kan nou pe al fer port-a-port, kouma lontan, ler to pe al fer 2019, to al fer port-a-port, to explik dimoun la premie zafer, ki pa bon lor kote. Apre, to vinn dir li ki to pou fer. Zordi, kan pe al fer port-a-port, se ki dimoun la, me ki ou pou fer? Li vinn direk lor la, li. To explik li ki to pou fer, ek answit, kouma nou fer li ansam. Wi, wi. Parski to ena ki to program ete, e kouma pandan 5 an la, nou pou travay ansam, parski nou bizin, pou nou kapav fer enn vre sanzman, zis politisien pa pou kapav fer. Se politisien ar lapopilasion. Nou bizin osi, nou, kouma dan nimero 1, nou pe travay avek bann dimoun la osi pou gete kouma nou met an plas enn, parski to ena dimoun, bon, toultan dir twa, me kan eleksion fini, minis pou resevwar dan CAB. Me tousala, se bann semantik bizin kase. Se ki zordi, nou pe koz ar bann dimoun la, get sa, misie, kan eleksion fini, nou pou vini, nou pou organiz bann, parey kouma nou pe fer eleksion la, nou pou fer bann ti reynion ar zot, dan lekartie kot zot, vinn dir nou, nou asiz ansam, ki problem ou ena. Kouma dan, mo kapav dir twa, dan sirkonskripsion nimero 1, problem nimero 1 dimoun, se inondasion. Wi. Ki bann preokipasion prinsipal parmi se inondasion, inondasion, dan nimero 1, se inondasion, parski to gagn delo de preske dan tou sa bann zone indistriel la, ki al fini dan Pointe aux Sables. E zot 10 bann ane inn ale. Solision pankor trouve. Me zordi, nou bizin kapav trouv solision pou sa. Parski enn dimoun pa kapav kouma ariv zanvie, fevriye, tou seki li ena aste desam disparet enn sel kou ar inondasion. Lot preokipasion dimoun, kouma pou fer pou ki so lavi soulaze, le kou de lavi, li rant dan sipermarse. Lontan, li ti pran 10 000 roupi, li ti rasion pou enn mwa, ena fwa enn mwa edmi. Li gagn pou enn tigit apre lafin di mwa, tou reste. Me zordi, li ale, li al pran 10 000 roupi, li al sipermarse. Li pa tini de semenn. E sa, li vinn enn problem. E zordi, to ena osi dan sirkonskripsion kot mo ete nimero 1, to ena dimoun ki travay gramatin, koumans tanto. Ena enn kiksoz ki nou dir laba dan nimero 1 ki vreman inn tous dimoun, se ki, zordi, lontan dimoun ti pran enn mina polo, ti met enn dizef ladan. Wi. Zordi, dimoun pe pran enn dizef, pe met enn mina polo ladan. Parski lontan, enn mina polo ti lor 8 roupi, enn dizef ti anba 5 roupi. Me zordi, enn dizef inn vinn 13 roupi, enn mina polo, li ankor preske lor 8 roupi, li. Wi, wi. Donk dimoun la nepli kapav viv. Lot preokipasion dimoun, se kouma li pou fer pou ki so zanfan res ar li. Zordi, mo ena bann dimoun dan nimero 1 ki, mo pran lexanp, mo pa pou al pran lexanp bien lwin, mo ena enn matant inn desede, inn gagn mem pa 3 semenn, me pou kapav, inn bizin gard lekor pou kapav fer lamor la, parski bann zanfan pa la. Wi, zordi, boukou zenn pe kit pei, boukou zenn pe kit pei. Lexod de lazenes, nou bizin kapav fer ki nou bann dimoun, nou bann konpetans, parski Moris, nou pena lor, nou pena diaman, nou pena petrol. Nou ena enn sel zafer, se resours imenn. Nou resours imenn, se sa nou rises. E dimoun dan preokipasion bann fami, se kouma nou fer pou ki nou zanfan res akote nou dan nou vie zour. Pa mo pas mo letan lor koz ar li lor Skype, lor WhatsApp, pou mo kapav gagn so nouvel, pou mo trouv mo tizanfan grandi. Me se sa sanzman la ki nou bizin amene. Se sa lespwar la, zordi, lapopilasion morisienn ena enn lespwar lor Lalians di Sanzman. Li ena enn lespwar ki nou pou kapav sanz kiksoz, parski nou sinser dan seki nou pe dir. Nou sinser dan proze sosiete ki nou pe fer. E nou pe amenn li pa par nou. Nou pe amenn li ansam ar lapopilasion. Ek mo ti anvi dir enn zafer. Wi. Nou manifes kler, li met limin avan. Wi, wi. Me pa boukou manifes ki fer koumsa. Si to ale, to gete, si to lir li, to trouve, li met limin avan. E sa, se bann premie kiksoz. Mo panse, plizier emision ki nou fer ansam, toultan, o nivo sindika, nou toultan nou dir, wi, limin avan. Met limin, wi, me sa, pou mwa, se enn bon koumansman. Kan nou koumans koumsa, be, nou dan bon flow la. E ena bann repons konkre pou bann problem ki ena. Wi, li, kouma li pe dir, inondasion dan nimero 4, me dan nimero 1, me dan nimero 4, problem inondasion, wi. Lasesres, pa gagn delo, wi, se sa, mo ti pe vinn lor la. Bann problem. Ena toulede problem dan nimero 4. Kan nou ti al pou nomination day, mo ti pe fer enn tipe letour dan nimero 4. Be, boukou dimoun inn koz problem delo, wi, delo, hein. Wi. Nou kone ki Lalians Lepep ki li ti ete, la, linn rekonpoze, linn revinn Lalians Lepep, li ti propoz delo, li ti dir, lor so manifes, delo 24/7, pou ranplas bann tiyo a kou de miliar, me zordi, finalman. E sa ki pli pir ladan, zot ti ena enn minis dinfrastriktir ki ti kot zot, wi, ki ti kandida kot zot. E ki rekandida kot zot. Ki revinn kandida kot zot. Minis des Utilités Publiques, wi, Joe Lesjongard, wi. Tene, dimoun, ena, tene, kouma mo dir twa, Vallée des Prêtres, Crève-Cœur, Les Mariannes, se bann landrwa montagne la. Wi. Ena boukou planter. To ena boukou planter, to ena, me to bizin get bann planter la, to bizin gete kouma zot pe kapav travay, kan ena inondasion, kouma zot pe fer. Ena boukou kiksoz ki a remedie. Me mo panse, avek lapor Lalians net, Rezistans ladan, nou pou amenn bann zafer ase konkre. Parski Ashok, dan plizier reynion noktirn, kot li dir, dimann mo kamarad, li konn mwa, pandan 30 an, mo lager travayer, e mo pou donn mem lafors ki mo done pou travayer, pou mo landrwa. E se bann propo bien for ki li pe met lor latab. E ki dimoun pe konpran sa, kan Ashok pe vinn pou travay, twa. E ki nou dan, kouma mo dir twa, nou pe travay pou nou amenn enn vre sanzman. E tou lekip ansam, ek sa donn nou boukou lafors, avek lapwi bann dimoun ki pe koumans konpran. E, sirtou ki nou kone zordi, nou koz problem inondasion ek problem delo. Li amenn de problem. Enn, se ki kan to gagn lapli tro boukou, to pa pe kapav stok li, to ena problem inondasion. E kan ena bann period sech, kot nou trouve get Madagaskar, e li inpakte osi lor lagrikiltir, lor lavi de toulezour. Donk, li enn gro problem a sa nivo. Ena dimoun, 4 er dimatin, delo koule, apre pa koule. To konpran? Wi. Li bien sagrinan, an 2024, nou pe gagn sa kalite problem la. Wi. E parmi bann lax ki ena dan manifest elektoral de l'Alliance du Changement, Yannick Cornet e osi Nishar Atia, nou trouve premie, li dir pou adres problem kou de lavi. E Yannick Cornet, mo panse ou finn, dan lepase, pandan lontan, ou finn osi enn tipe o sant de bann gouvernman, tousala, ou konpran. Nou ena enn problem o nivo, an se ki konsern nou roupi, ki kontigne devalie e ki fer zordi, e nou kone nou enn pei a vokasion dinportasion. 90 % seki nou konsome, nou inporte. Plis ki 53 miliar, li al zis dan manze, dan bann zafer fri e legim, bann kiksoz parey, bann mineral, et cetera, ki nou amene. Donk, ou santi ki l'Alliance du Changement, li finn met sa kouma so premie priorite, setadir pou redres lekonomi, li posib? Li posib, parski premie kiksoz, se ki si nou aret devaliasion nou roupi. Wi. Parski konsekans devaliasion nou roupi, li enn kiksoz ki, enn, le kou de lavi res ogmante, me nou nepli kapav exporte osi, parski kan to roupi inn tro devalie, me ariv enn moman, se ki to bann lindistri isi nepli konpetitif. Parski to pou gagn pli boukou kaspi kan to pe vann an dolar, to pou gagn pli boukou roupi. Me selman to pou bizin pli boukou roupi pou to aste matier premier. Donk, to kou prodwi pou ogmante. Wi. Me sa balans la, sa gouvernman la, ki li fer? Li kontign devalie roupi pou li gagn pli boukou tax direk e indirek, pou li kapav donn dimoun kaz. Parski nou rapel ki avan 2014, enn moman ti ena enn, bann la ti pe koz enn pep asiste, bann Reunion enn pep asiste. Wi, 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 wi. Ti fer enn skandal lor la. Wi, Premie Minis a lepok ti gagn, ti gagn, me zordi, kan nou get ki MSM, e kisannla ki ti kritik sa, sete MSM. Wi, wi. Me MSM, li fer lepep morisien vinn enn lepep asiste. Ler ou ariv le 10 de sak mwa, ou get lor Facebook, ena zis enn sel mesaz. Kan MRA pou peye. Wi, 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 wi. Donk, Morisien pe atann ki MRA peye pou li kapav al Donk, ou panse, mem si ena sa bann mezir sosial la, se pa sa ki dimoun bizin. Non. Bizin enn lekonomi ki stab, ki pe opere, kot dimoun ena so kas, li vo vreman seki li pe gagne. Wi, lepep morisien, li kontan manz so laswer. Li travay ek so laswer pou li manze. Kan to donn li lasistana, to pe krwar to pe ed li. Morisien ena dignite. Lepep Moris ena dignite. Li krwar dan travay. Me kan to fer enn lekonomi vinn insoutenab pou li, parski dimoun la, o final, li pe sirviv zordi. Parski li pa pe kapav aste enn bal diri ki pri inn vini. Dizef, kan to ena sans to gagn li, e kan to gagn li, li ser, poul nepli gagne. Dan enn pei antoure ar lamer, nou pwason nou inporte, donk nou ena enn problem. Me zordi, dimoun, seki li anvi, seki li bizin kapav manz a so fin. Zordi dan Moris, mem dan mo sirkonskripsion kot mo pe travay, nimero 1, ena dimoun ki manz enn repa a demi repa par zour, ki manz, ki al dormi lamwatie vant, parski pa pe kapav aste. Wi. E napa bizin gard kas pou avoy zanfan lekol, pou fer bann lezot kiksoz. Donk, ena bann priorite ki zot bizin kapav manage. Me kouma nou tackle sa? Nou kapav, mo dir, stabiliz roupi, li pou permet stabiliz le kou de lavi. Kan to stabiliz le kou de lavi, to lekonomi pou rekoumans fonksione, pou rekoumans zener bann rises ki pou permet twa redemare, rekadre to bann lezot kiksoz. Deza, nou pran zafer, be, kan nou rekadre nou lekonomi, nou stabiliz kiksoz, dimoun pou koumans kapav viv, kapav respire. Parski zordi, pran enn exanp sinp, to al aste, mo gagn lor bann vie dimoun, le 1er di mwa, zot al aste zot medsinn. Zot pey, sipa 500 roupi. Wi. Ler ariv lot lafin di mwa, zot al aste, zot inn gard 500 roupi. Ler zot ariv dan lafarmasi, madam, li pe fer 650 la. E kot dimoun la ti al kas la? Wi. Zordi, li pe anons pou donn nou 5000 roupi. Kiksoz ki mo'nn ri, mwa, mo dir fran, mo'nn riye kan mo'nn trouv sa. Mo dan kominikasion o nivo de mo parti, bann la dir mwa, e kouma pou fer la? Boug la pe anons donn 5000 roupi. Mo dir, bann la, be atann, atann dimoun koze, nou gete ki dimoun so reaksion. Me kan pe al fer port-a-port, kan retourne, be zot tou pe riye enn kout la. Wi. Lepep Moris pe dir, be pou donn mwa 5000 roupi, li pou repran 10 000. Dimoun konpran, mo ena linpresion. Dimoun li konpran lame, seki lame drwat la pe donn twa, lame gos la pe pran ledoub. Wi, e pri la pou kontign monte, pou ale mem. Parski li oblize kontign monte, parski ena enn zafer, li pe anons 25 000 roupi. Wi. Saler minimum garanti. Wi. Li pa pe dir saler minimum. Se saler minimum garanti. Wi. Zordi, ki kiksoz ki fer saler minimum garanti vinn 20 000? Se kas ki MRA done. Wi. Me pou li fer li vinn 25 000, li pou refer MRA done. Wi. Me kan li fer E kas MRA, se kas piblik, se larzan piblik, wi. Me kouma li gagn sa kas la, lepep? Se ki li bizin gagn pli boukou tax. Pou li gagn pli boukou tax, li bizin ogmant pri prodwi. Li bizin redevalie nou roupi. Wi. Li bizin al pran kas dan bann rezerv. Zordi, nou ena enn problematik. Nou ti ena enn rezerv, rezerv pe fini. Nou pei pe res andete. Dan kelke zane, si sa gouvernman la reste, Zimbabwe pou pli dan bien ki nou. Wi. E yer nou trouv Kugan Parapen ti montre enn imaz ki kantite zero ena dan lamone zimbabween, ki li pa vo preske nanye. E Moris pe pran enn tipe sa direksion la. Me enn pwin tre inportan ki nou fer, Yannick Cornet, Nisha Hatia, ou enn dan lemond sindikal, Yannick Cornet inn dir avek rezon ki Lalians Lepep pe anons ki saler minimum, saler garanti, reveni garanti pou travayer, li pou vinn 25 000 roupi. Nou kone ki ena enn gro problem lor relativite, ki ena enn gro konfizion lor la, anfin, pa zis konfizion, ena mem enn kes ziridik ki Business Mauritius pe loze. Mwa, mo enn negosiater sindikal, mwa osi. Ena boukou bann konpagni kot nou al negosie pou bann travayer pa pe peye. Si mo pa tronpe, lakonpagni kot ou ti ete, ou mem, kelke tan de sela, pa pe peye. Donk, tou sa bann promes ki pe fer la, eski se enn form de bribe elektoral pou sey aste travayer, me anmemtan, kan nou ekout lalozik de Yannick Cornet, be tou sa larzan la, finalman, li pa servi nanye. Be li pa servi nanye, definitivman, li pa servi nanye. Dernie 2 an, nou pe lager pou lapey minimum garanti. Wi. To kone, o nivo sindika, konbien konferans de pres nou fer, trwa, kat konferans de pres, nou mem ziska dernie ler, avan li disoud parlman, nou esey fer tou le mie posib pou bann travayer. Me sa ki mo kontan, Leta sot, mem dan bann dernie reynion ki ena, konferans de pres ki ena o nivo de Lalians, li soulign enn bon parti dan nou manifes ki apropo bann travayer. Ek mo panse sa pou ed nou, sa pou ed nou pou lavenir, pou avanse o nivo klas travayer. Ek ena boukou bon, bon kiksoz dan nou manifes ki pou fer nou bouz pli bien. Si nou pran lakestion de relativite salaryal, nou pou rapel ki Ashok Soobon, plizier fwa inn koz lor la, e Lalians di Sanzman osi finn vinn de lavan avek sa, ki finn dir ki ti bizin avoir parlman bien kouma se dwa, dan enn pei bien ki respekte lalwa, pas lalwa. Se pou sa ki inn permet, inn les laport ouver pou ki zordi Business Mauritius inn al met enn case, enn judicial review pou konteste bann regulations ki gouvernman sorti. Donk, parmi bann kiksoz ki Ashok Soobon, mo'nn tann li dir ek so labous ki, kan zot pou la, dan enn prosenn gouvernman evantielman, parmi bann premie kiksoz pou fer, se ki pou ouver parlman, pas lalwa pou ki tou travayer gagn sa relativite la. Relativite salaryal la, pou respekte kanmem lexperyans bann travayer. Wi, pou respekte, parski tou bann travayer deryer Lalians Sanzman la. Nou bizin met sa bien dan nou latet ki tou dimoun ki travay, ki conscious, e zot konpran ki zot bizin deryer Lalians Sanzman. Lalians Sanzman pou vini avek bann sanzman, kouma nou dir, bann sanzman istorik o nivo nasional ek Nou pe koz semenn 40 er, wi, nou pran lexanp pou bann pei Losean Indien, kot nou pou fer enn lefe bien, bien pozitif. Tout Toutafe, toutafe, Nishar Atia. Yannick Cornet, mo tre tante pou poz ou lakestion, e kan nou pe koz laklas mazoriter, se laklas travayer, 560 000 travayer, me nou ena osi plis ki 200 000 bann self-employed, bann ti antreprener, kouma ou kone, dan lezane 80, seki inn fer, seki dimoun apel le mirak ekonomik, se plizoumwin dir laber de nou bann paran, nou bann granparan, anfin, petet nou bann paran ki ti la. Ena boukou ki'nn investi, ki'nn inove, kre bann ti konpagni, ti marsan dal pouri, zordi inn progrese, bann ti magazin, zordi lepei, par laswit, linn akimil 40 an de krwasans ki Lalians Lepep inn dilapide, nou kone, atraver lamone MIC, et cetera. Donk, ou, mo kone, ou ase konpran le domenn de bann self-employed, et cetera, la. Donk, ki manier ou panse kapav Lalians di Sanzman, li pou kapav rebooste sa lekonomi de small and medium enterprise, la? Non, me zordi se ki, kan nou pe koz bann PME, nou ena dan le program, dan lafilozofi de Lalians an limem, se ki nou bizin kapav akonpagn dimoun. Nou pe akonpagn bann antrepriz. Parski zordi nou pe koz, nou pran enn lexanp bien bet, kot enn nou bann konfrer, li fer enn lartik lor la, enn gro dosie, nou ti pe koz delo 24/7. Wi. Sanse Lalians, donk MSM, ti pe al demokratiz, me donk ranplasman bann tiyo, donn bann PME kontra. Nou, ki li fer, fini trouv ti kopin. Me premie kiksoz ki enn PME pe atann li, se ki donn li so sans. Me pou kapav donn li so sans, nou bizin ena meritokrasi. Wi. Selwi ki ena konpetans, pe vinn bid so pou enn travay, nou bizin pa al gete li kamarad, li fami, li ena relasion avek kisannla. Sa premie kiksoz garanti ki Lalians Sanzman pe donn bann PME. Lot kiksoz, zordi nou ena enn kiksoz ki apel EDB. Nou enn ti pei, nou bizin et konsian de sa. Nou ena preske 1,3 milion abitan, me nou akote ek enn gro kontinan ki ena plizier milion dimoun. Me ki EDB inn fer apart vann nou pei? EDB inn al fer kanpagn pou amenn senior citizen vinn res dan Moris. Donk, bann la vinn aste apartman, vinn reste. Me sa pa sa ki pou fer to lekonomi devlope. Parski boug la aste enn apartman, li pey twa one-off. Zordi, to pe vann bann real estate, one-off. Me kifer to pa al promot to sekter PME, to fer bann cluster? Me se seki nou pou fer. Parski se sel, pandan Covid, mo trouv enn zafer bien bet. Moris, lekonomi inn dir o ralanti, me to ena bann, mo pran sekter bien bet, linprimri. Dan Moris, to ena boukou bann ti linprimri, fer papie, flex, seki papie, fer papie, fer flex, fer lot. Me kifer to EDB pa ti al promot sa lor, mo pran de pei bien sinp, Rwanda, Kenya. Wi, wi. To ti al promot sa lindistri la pandan Covid laba, me to ti kapav amenn, to pa gagn boukou par marse laba. To gagn 1 a 2 poursan par marse dan sa de pei la, me to fer sa lindistri la roule. Me nou bizin ena vizion. Nou bizin ena kouraz. E se seki Lalians Sanzman ena zordi. Nou ena bann dimoun ki ena konviksion. Personn pa pe vini pou get pou li. Nou tou dan la, parski nou bizin pa bliye, mwa, mo dir ek boukou kamarad, pou to trouv zordi rezistans avek tou sa konba ki'nn fer. E ena enn kiksoz ki mo bien anmerde, kouma mo dir, bien anmerde, se kan mo trouv Pravind Jugnauth so lipokrizi. Kan li vinn dir koumsa, pe vinn fer enn deziem repiblik, pe tir best loser system. Wi, wi. Me pli gran ipokrit, se limem. Parski li bliye ki an 2014, se ki Rezistans pe dir met dan nou konstitision antan ki enn sanzman permanan, se seki li ti servi an 2014, sa boug. Wi, wi. Li ti koz antan ki Morisien. Parski Rezistans zame, e ni Lalians di Sanzman inn koz, nou pe tir best loser system. Nou pe donn enn dimoun ki anvi et kandida dan enn eleksion le swa de partisipe ouswa de exklir li di best loser system an deklaran so kominote antan ki Morisien. Wi. Me enn kiksoz ki mwa mo kapav dir ou, ki dan 30 an a 40 an, apre sa sanzman la, pou nepli ena dimoun kitfwa pou oz deklar so kominote, parski zot tou pou resanti zot kom enn Morisien apar antier. Parski nou bizin dimoun ki travay pou Lil Moris. Pena get kominote, get tousala. Seki tou Morisien parey. Tou Morisien egal, tou Morisien ena lamem sans. Me kifer nou pa kapav koz antan ki enn dimoun ki reprezant tou dimoun ki ena dan Moris? Se enn pwin fondamantal ki ou pe souleve la, Yannick Cornet, kouma ou pe dir, e pa zis Rezistans, mo panse tou bann parti, zot dir zot inanim lor la, sa kat blok politik la, me kitfwa partikilierman Rezistans, parski se parti ki finn ne dan sa konba pou akil le kominalism e promouvwar le morisianism. Nou konn le kes ki pe deroule depi plizier lane, la ena ankor, pe al Lakour Siprem, finn al Nasion Zini, tousala finn vini, ena bann rekomandasion ki finn gagne. Donk, Nisha Hatia, ou, mo kone ou enn kikenn ki ou toultan koz lor la, antan ki enn travayer dan linite, se le morisianism. Donk, se enn pa zean pou Lil Moris si nou transand sa kestion de kominalism, kouma nou pe dir, nou tir li dan nou sistem elektoral. Definitivman, li pa enn sanzman pou lavenir. Ek mo trouv dan manifes, se enn manifes lavenir. Nou, nou pou ale, nou. Ena zanfan deryer, sa bann zanfan la ki pou roul sa pei la. Me nou bizin enn pei bon a viv. Nou pa kapav kit enn zafer malad ler piti la, nou vini, pe dir, "Taye, mo pe ale, mwa, mo pa res la, mwa." To konpran? Nou bizin kit enn zafer prop pou zot. Me mo ti anvi akonpagn mo kamarad taler la, li pe dir bann PME ki pa ed zot, me nou bann institision pouri. Sa se enn problem, enn gro problem. Wi. E si lao pouri, anba pou pli pouri. To konpran, li ale koumsa. E pa fasil pou nou pandan 10 an la, on va dire, pou nou kapav fer kiksoz. Me la, mo redir ankor, lapopilasion morisienn, le 10, li pou ena enn pouvwar dan so lame, ki li pou bizin transande lor la, ek le 11, petet, nou bizin ansam. E dan laviktwar. Dan laviktwar, e Enn kiksoz, e ankor, tou kiksoz ki pe dir li tre inportan, mo ti anvi Yannick Cornet, li komant lor la enn tigit, nou bann institision, nou ena enn problem. Nou trouve zordi avek Moustass Leaks, bann bann sonor ki pe sorti, komiser de polis, minis, bann konplo, bann cover-up, et cetera. Me osi kan nou koz bann kriz institisionel, Yannick, nou trouve ki nou parlman inn vini, nou demokrasi parlmanter, it's a joke, avek enn loudspeaker, me sirtou dan lamanier ki par laswit finn nom le nouvo speaker, mo sir ou konn Adrien Duval bien, ou finn antan ki ansien PMSD, dayer ou ena rezon ki fer ou kite. Kestion la, li bet, ou ti soke kan sa ti arive, lafason ki nom? Bon. Enn move signal pou lazenes, mo panse. Li enn move signal pou lazenes, Ashwin, me li pa ti sok mwa. Parski pou lapopilasion morisienn, bizin kone ki mo ti pran mo distans ar PMSD, mo ti portparol de lalians an 2019. Wi, mo rapel, wi. Me zis apre eleksion 2020, mo pran mo distans pou enn sel rezon. Se ki apre eleksion, le focus de Xavier-Luc Duval, li sorti lor lepei, li vinn lor so garson. Depi 2000, ti bizin refer so karyer, kouma dir. Depi 2020, ti ena enn sel problem pou misie Xavier-Luc Duval. Kouma fer so garson rerant dan parlman. Sete sa so focus. Me eski antan ki lider lopozision, nou ena linpresion li ti pe fer so travay bien, poz bann kestion pertinan, nou trouve back and distance, la, li poz kestion parski li ti pe tape, hein, li ti pe tape, me li ti pe fer so travay, li peye pou sa. Si li pa ti fer li, wi, wi, li ti pou ena enn problem. Wi. Li fer so travay, me selman, li pa bliye obzektif, esey fer so garson rantre. Me le pir dan tou seki pase dan lafayit de nou bann institision, se ki laresponsabilite li baze lor enn sel dimoun. Se le Premie Minis sa pei la. Nou bizin pa bliye kisannla ki nom sa bann dimoun. Nou gagn Bhikharie dan l'ICAC. Wi, wi. Ki ena FCC zordi. Ki ena FCC zordi. Konbien lanket inn koumanse lor bann dimoun pros di pouvwar ki inn ariv a enn rezilta? Zero. Me konbien lanket inn koumanse lor bann dimoun ki pena okenn relasion avek le pouvwar e ki inn ariv lakour? Komie kes inn ena dan lapolis, inn al met lapolis? Zordi kan dimoun mem, ler ou dir li, be, ena enn problem lapolis, ki pou al fer laba, li pa pou fer nanye. Dimoun nepli ena respe pou lapolis, parski inn devalie sa bann institision. Me tousala baze lor responsabilite enn sel dimoun. Parski ki sa dimoun ki'nn vinn dir ou bann institision ranpli ar mafia? Se le Premie Minis. Si to mem to Premie Minis pei la, to vinn dir lapopilasion, be mafia inn infiltre bann institision e to pa pe fer nanye, nou pa kapav kontign gard twa. Me si nou kontign gard twa, se ki nou anvi lamafia infiltre partou. Li pe kas lerin baron ladrog. Ladrog inn fini nou zenes. Wi, wi, wi. Gro problem sa. Zordi, ler ou ale dan, nepli ena problem ladrog dan lavil, lakanpagn, li antie Moris, dan tou kartie. E le pir, se ki popilasion kone kot trafikan la reste. Popilasion kone kisannla baron ladrog. Lapolis napa kone. FIU napa kone. ICAC, FCC napa kone. Bann-la pe roul bel bel loto. Pe fer rali dan bel bel loto. Me zame ou tann lanket lor zot. Donk, ofinal, nou poz ou lakestion, me kisannla vre parin la, parski bizin ena enn parin pe protez zot. Nou bizin pa bliye Komision Ladrog ki inn amene kom rezilta. Nou kamarad Nishar dan nimero 4, me li bizin al get enn kou kisannla election agent Adrien Duval, ek devan ki komision sa boug la ti al depoze. Zordi, nou ena bann kandida de Lalians Lepep ki zot nom ti site. Wi. Ou ena minis ki ti bizin step down, nou rapel, hein? Me nou bizin pa bliye ki nou ena kandida osi ki inn al defann dimoun ki inn bizin al depoz zot La Réunion, pou zot al fer zot kondanasion laba, ki zordi pe poz kandida sou banier PMSD e ki bann dimoun la pe dir ou zot pe kas lerin baron ladrog. Plis ena bann lezot skandal otour osi, nou kone, alokasion later, tou sa, wi. Le problem de Moris zordi, se ki lontan ti pe dir ou enn gradie par fami. Zordi, nou ena enn droge par fami. Wi, tris konsta, hein. Wi. E le pir, se ki ou ti gagn gradie san fami e ki ti pe gagn lot problem, se ti gradie somer. Me mem fwa, ti ena enn gradie somer dan ou lakaz, ki ou ena enn droger ki li vinn enn zombi. Si li pa gagn so ladrog, li pa kapav fer nanye. Li pe vinn lager ar mama, papa, pou kapav gagn sa ladrog la. E ki nanye pa pe fer pou bann viktim ladrog. Parski sa bann zenes la, se bann viktim. Me kifer pa pe fer nanye pou bann viktim la, se ki pa pe aret baron la. Ladrog pe kontign vini. Bato pe kontign amenn ladrog depi La Réunion. Pandan Covid. Covid, manze pa ti ena. Ladrog ti ena. Ladrog ti ena. Agogo, pri ladrog pa'nn bese. Monte. Medsinn so pri monte, inn double, triple, ena sertin. Fret pe mont par 400%. Me pri ladrog inn res parey. Se parski forseman, ena ase stokaz ki la, nou rapel osi lepizod Wakashio e tou sa, tou bann koze ki finn ena otour. Ni sa problem ladrog e osi problem lazenes lie, nou trouv boukou zenes pe kit pei. Problem sintetik, zordi, li partou dan Moris. Yannick kone, inn explik sa tre bien, lasitiasion kot nou ete zordi. Nou rapel ki, zisteman, avan, sete enn gradie par fami. Dayer, ti ena boukou, enn liberalizasion o nivo de bann letid akademik. Zordi, sitiasion ladrog, li parmi, nou trouv li dan sink lax de Lalians di Sanzman, pou bizin vreman adres lakestion ladrog. Wi, e mo panse li pou enn parmi bann pli gran defi pou Lalians Sanzman, ek dimoun ena latant anver sa mezir, sa bann mezir ki pou pran la, ek mwa, mo ena konfians lor lekip net ki nou pou bizin trouv enn solision ase valab. Wi, wi, ena, wi, ena, wi, ena. Me le problem ladrog, li pa vinn zis la, de nouvo, parski nou pe trouve ki ena bann lot problem. Paran, mama, papa travay. Wi. E ena travay, de travay. Zot fini enn travay, zot fer lot travay. Zanfan la, li reste ali tousel. Li al lekol, li vini, pena personn, li gagn zis manze, bwar. E mo panse problem la, li plis sosial, li vinn depi so roots, li la, parski zanfan la pena lot kiksoz a fer. Li gagn, lerla mem ki li pou al lor lari, lerla mem ki li pou gagn kontak. Zafer la, li koumans laba. Me paran la osi bizin gagn. Paran bizin travay boukou letan. Se pou set rezon ki aswar ki nou koz, semenn 40 er. Semenn 40 er. Wi. Si dimoun la bizin donn letan so fami. Fami inportan. Parski si to pa donn linportans a fami la, se la mem kot pou ena dekalaz la. Wi, wi. E nou rapel ki Moris, nou pe sorti dan le mod de extended families, kot lontan ti ena bann tonton, dada, lot, lot otour, ki okip zanfan kan li sorti lekol, donn enn bout dipin, enn tipe dite, asiz ar li, rakont enn zistwar. Zordi nou dan nuclear family, kot le tisi familial, li pe desire. Ek problem ladrog la, li vinn pli pir ankor kan gouvernman la pe donn bann pansioner kas. Ankor plis. Wi. Kot la mem kapav ena plis agresion, kot kapav ena plis Wi, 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 wi. bann kiksoz pli danzere. Bann personn aze, vilnerab, nou trouv vol, to de kriminalite pe ogmante, nou trouv enn seri bann kiksoz. Me, to kone, li swiv, li ris enn ta kiksoz, wi. Ladrog la, li ris enn ta kiksoz, wi. Alor, li inportan ki Lalians Sanzman pran bann mezir bien for. Ki kouma inn enonse. E parmi bann mezir for, nou trouv parental leave, kan enn madam gagn zanfan, enn seri, enn zoli lax ki'nn mete pou bann madam. Ena enn emision ki nou pou fer biento la, kot nou pou koz enn tipe lor lemansipasion bann madam, et cetera. Letan pas tre, tre vit, Yannick Cornet e osi Nisha Atia, dan nimero 4 ek dan nimero 1 ki pe ede. Nou pou abord enn tipe la dernie lign drwat, kouma dir. An term de bann mezir konkre, nou trouv le manifes de Lalians di Sanzman ki deor, ena boukou, boukou bann mezir ki la. Petet, Yannick Cornet, avek tou lexperyans ki ou ena, ou santi ou ki Lalians di Sanzman, avek sa kat blok ki ena la, zot pou kapav gard lekap, gard enn koezion e inplimant tou sa bann mezir ki ena la? Wi, Ashwin, se pa zis ki nou pou gard lekap, se ki nou pena leswa. Se ki kan sa kat parti la inn zwenn, li enn, kouma mo dir, li enn desizion de labaz, bann baz bann parti la, me osi lapopilasion. Me si nou pa, sa koezion ki'nn kree zordi la, li pa fasil pou kase la. Ena enn sel kiksoz ki inn tenir sa kat parti la ansam, le bien-être de bann Morisien. De bann Morisien. Parski zordi, nou koz problem ladrog. Me problem ladrog, li lie osi avek le mank de lwazir. Li lie avek lefe ki Morisien pe bizin galoupe, travay, kouma Mister R inn dir, ena dimoun pe bizin fer de travay, travay gramatin enn plas, travay tanto lot plas, pou asir lavenir zot zanfan. Sa fer boukou overtime osi. Fer boukou overtime, parski zot pe bizin sibvenir a nitrision zot fami, ledikasion zot zanfan. E zordi, se akoz de sa ki premie mezir, 10 miliar roupi pou bes bann prodwi de baz, bann danre alimanter. Kan nou fer sa premie pa la, li soulaz bann fami. Li soulaz presion ek stres lor bann dimoun. Me kan nou fer sa, nou ena 5 an devan nou. Nou pou fer seki nou dir. Parey kouma Pravind Jugnauth dir, mo promet ou, mo seki mo dir, mo fer. Seki mo fer. Me sa la, se pa seki enn dimoun pe dir. La, se kat parti, me se labaz sa bann kat parti la ki pou asire ki nou pe sorti dan sa pwin A la, pou nou ariv dan sa pwin B la, ki nou tir Moris obor di presipis, pou nou amenn li a la prosperite. Nou ti enn tig dan Losean Indien, nou bizin retourn sa tig la. Nou ti enn lexanp dan boukou zafer. Star and Key of the Indian Ocean, kouma nou dir. Nou nepli. Wi, wi. Zordi, nou sekter finansie, li'nn relege o segon plan, Rwanda inn manz nou. Ki nou fer? Nou bizin kapav redres tousala. Nou ena konpetans, dan sa pei la ena konpetans. Bann Morisien ki aletranze ena konpetans pou nou tousala. Me si nou fer pei la vinn enn, le kondision pou ki dimoun santi zot bien isi. Parski Mazinn ou, enn zenn ki deor, wi, tousel laba, so fami isi, li ti a bien kontan et ek so mama, so papa, ki'nn fer li vinn seki li ete, retourn sa sakrifis la so paran. Me li pe bizin al fer so lavenir deor parski pena sans egal pou tou dimoun. Ler ou get nominasion dan boukou sa bann institision kouma nou ti pe koze, bann institision pouri. Se parski pe pran kopin, kopinn, fami, fode ou pros ar pouvwar, be zordi, Morisien bizin konpran seki ou ena kalifikasion pou gagn travay, se lor ou merit ki ou pou gagn travay. Ou pa bizin al met lake dan CAB pou al gagn enn rekomandasion enn depite. Enn depite, li la pou ed ou amelior sitiasion dan ou landrwa, ena enn problem. Pran bann reket, amenn li dan parlman, pas bann lalwa. Vwala, wi. Enn depite pa la pou fer ou gagn travay. Wi, wi. Travay ou pou gagn li par ou konpetans, par ou desizion. Pas par interview. Al fer premie zafer. Mwa, mo trouv li an 2014, 2019, si ena dimoun, wi, mo pa gagn travay. To fer aplikasion travay. Non, mo pa fer, mo trouve, mo dir, pa pou gagne. Me si ou pa fer aplikasion, wi, ou pa fer, ou pa. Me zordi, se sa mindset la, sa fason de panse. Parski ki fer, ena bann lezot politisien, parey kouma Bernie Morin, mo dir li, ena politisien ki pe kontan kan ena inondasion. Parski lerla, li vinn kit enn ti footpath, kan ou dir, ou gete, mo pe pran ou swin. Me selman, pa pou anpes dilo la rant dan ou lakour. Me nou, nou proze, se pa donn enn footpath. Nou proze, se anpes dilo rant dan ou lakour. Ek ou laswer, ou pe aste manze, ou pe nouri ou fami. Avek fierte, ou pe nouri ou fami. Dan ladignite, ou pe viv. Me nou pa kapav servi lamizer dimoun pou nou fer lapolitik. E answit, nou abiz lor sa dimoun la. Pou mwa, se enn abi. Parski ou pe fer koumadir dimoun la bizin ou. Be enn depite, lepep pa travay ek enn depite. Enn depite travay pou lepep. Parski si lepep la pa met so ti lakrwa le 10 novam kot ou, ou pa vinn so travayer. Enn depite ki al pe fer kanpagn, pe fer kanpagn dan tou bann sirkonskripsion ki li pe fer. Li paret mwa pe al travay la. Sa trwa kandida la pe al fer interview ar lepep. Ler ariv le 10 novam, lepep pou swazir kisa meyer kandida ki li pou anplway li pou al reprezant li. Wi. Enn depite, li enn travayer de so bann mandan. E sa, valer la ki nou anvi inkilke ar dimoun. Fer lapopilasion konpran sa depite la, li redevav anver ou. E se la kot the right to recall ki mete dan program Lalians Sanzman. Wi. Li vinn inportan, li fer Morisien konpran ou ena enn drwa de vot ki ou gagne depi lontan. Zordi, nou pe amenn enn sanzman dan nou sistem politik pou ki, kan enn depite fane, ou kapav dir li, be ale papa. Donk, nou pou arete gagn bann dimoun kouma Sawmynaden, kan inn fane, nou pa kapav fer nanye. Bizin kontign pey li avek larzan piblik. Pa inn fane, inn fer bann kiksoz, ena PPS ki'nn fane. Zot de ki'nn demisione, ena personn nou pa kapav recall zot. Wi. Me zordi, lapopilasion morisien pou ena enn mwayin pou anpes politisien fane ek res dan linpinite. Kan ou fane, ou bizin peye. Li vinn parey kouma ler Pravind Jugnauth vinn dir ou, ou kone, be mo ti revok Hurdoyal, la mo pe redonn li enn tiket parski li pey, li et sanksione pou sa. Wi, wi. Me Pravind Jugnauth, pa twa ki pey lape Hurdoyal, an tou ka, to pey ar nou kas. E kan li ti ale osi, personn pa'nn kone pou ki rezon. Pa'nn kone, me nou, ar nou kas to pey li. Wi, wi. Ar nou kas, li fer so lapey, me selman to sanksionn li san ki nou kone kifer. Me pran to kas, pran kas Sun Trust, to ranbours lapopilasion saler ki to'nn pey sa boug la kom minis, la to kapav dir koumsa to sanksionn li. Wi. Donk, se bann kiksoz zordi, se lapolitik ki Lalians Sanzman pe amene, se nou bizin sanz mantalite dimoun, sanz fason reflesi, fer dimoun vinn politically conscious. E kouma Nishan inn dir, zordi nou trouve ki ena sa sanzman la. Parski kan nou pe pase, bann zenn, mem bann mwin zenn kelkepar pe konpran. Parey kouma enn, la mo'nn fet lir sa, mo vini, Enn kandida dan nimero 3, sekreter zeneral PMSD, pe dir, nou finn gagne dan 4 a 14. Nou pa kapav stigmatiz lapopilasion, tou Morisien se Morisien, ki li res dan lavil, dan lakanpagn. Fode pa fer bann segregasion. Nou pa kapav dir koumsa, ena 4 a 14, apre ena leres. Pena 4 a 14 ek leres, ena enn sel zafer, ena enn sel pei, ena enn sel repiblik, Repiblik de Lil Moris. Nou tou Morisien e nou tou zanfan mama later Moris. Pena plis ki sa. Tre bien, tre bien di, Yannick Cornet, parski li vre, paret ki ou pe dir ki, bon, enn parti dimoun ki, bon, zot, kouma dir, pran zot pou lamone kontan, kouma nou dir. Nisha Hatia, Lalians di Sanzman, zot ena di repondan, zot pou kapav tini le ritm e redres lepei dan bann zour ki pe vini? Si pe pran pouvwar. Ek kouma yer nou ti pe dir, nou dan laliyn drwat aster, aster, nou bizin koumans tir ravas. Ek mo panse avek dinamik ki ena la, nou dan enn tre bon pozision, ek nou bizin anplifie nou bann reynion, nou bann sorti, e plis posib, ek nou bizin zwenn dimoun ankor. Kot bizin zwenn dimoun, nou pe fer maximum. Si to get nou kalender, nou kalender ranpli. Nou kalender defonse. Me kouma mo dir twa, se enn pir plezir de, kan to pe desann, to pe met to linz, to pe ale. E enn zour to pou kapav rakont to zanfan, e nou desann pou sanz sa pei la. Sanz sa pei. Ek mo panse bann zenn kouma mwa bizin ekoute ek swiv nou, kot kapav vini, ninport ki inportan pou nou. Ala. Mersi. Donk vwala, e mo panse nou finn fer enn emision ase etofe, nou abord plizier kiksoz, me sirtou, mwa, mo santi ki dan lemision, seki inn rezair, se ki bizin enn sanzman striktirel a plizier nivo. Biensir, nou finn abord sirtou lakanpagn, me kan nou pe koz kanpagn, be, efektivman, kan nou pe koz kanpagn, se bann problem ki lapopilasion releye ou vinn avek bann solision. Pou konklir, Yannick Cornet, nou ti demar avek ou, nou pou demann ou petet enn ti, mo donn ou enn 30 segonn. Normalman, nou fer enn lexersis ki nou apel laminit pou konvink. Mo partaz li an de 30 segonn. Alor, Yannick Cornet, li pe andos le sanzman. E kifer lepep bizin al pou le sanzman, Yannick? Non, lapopilasion, li bizin swazir ant laliberte e ladiktatir. Sa enn tou. Parski zordi, moustas li ki vinn fer ou trouve, ki fer ou tande, ki ti pe pase deryer ou ledo. Aster le swa, li pou ou. Nou, nou la pou vinn propoz ou. Aster a ou de fer ou swa. Donk, le 10 novam, ou ena enn swa a fer, ler ou rant dan izolwar, ou ena trwa lakrwa, ou ki bizin kone kot ou pou met ou trwa lakrwa. Mwa, mo pe dir ou fran, mwa, mo pou met mo trwa lakrwa kot le trwa kandida de Lalians di Sanzman. Aster le swa li pou ou, mo pa kapav fer plis ki sa, apart nou fer tou, nou vinn explike kifer bizin donn, soutenir nou. Ou'nn trouve oblize ki bann la inn fer, nou pa kapav fer plis ki sa. Apart atann le 11, rezilta sorti. Vwala. Yannick Cornet e Nisha Hatia pou konklir. Mwa, mo ti bizin zot ouver, li dir ouver zorey, mwa, mo dir ouver lespri ek ouver leker. Vot ek laraz. Vot ek laraz. Mersi Nisha Hatia de Rezistans ek Alternativ. Mersi Yannick Cornet, responsab de kominikasion e manb tre aktif de Nouvo Demokrat. Toulede zot dan Lalians di Sanzman, sa blok konpoze osi di Parti Travayis e di MMM. Donk, mersi, ser internot, pou ou fidelite. E pa bliye ou partaz sa video la pou nou tous enn maximum lodians, parski li a tit pedagozik pou ed ou reflesi dan ki direksion ou pou vote, lakontinite ou le sanzman. Se a vou pou pran ladesizion, kouma Yannick inn dir li. Mo teni a remersie Yannick ki finn tre, tre pasian a larezi. Mersi Stéphane Guyard, Patrice e Amiga osi, Dani Marie e Naren ki form parti de lekip Rising Ocean. Donk, a biento pou enn nouvel emision de Nou Lakour an Sanzman. Sur ce, mo pou dir ou port ou tre, tre bien e sirtou enn tre, tre bonn fet de Diwali a tou lemonn. Mersi e bye bye. Mersi.